funeráriu ba komunidade ne'ebé afetadu husi eviksaun iha Kampu Alor, hodi translada mate ruin ne'ebé hakoi iha besik komunidade nia uma ba ida-idak nia munisípiu. Foin lalais ne'e governu fó prazu loron 10 ba komunidade okupante sira iha Rakambea, aldeia Hamahun 02, no aldeia Anin Fuik, suku Kampung Alor, atu hamamuk fatin ne'e, tanba atu harii embaixada nasaun membru ASEAN sira ne'ebé seidauk iha Timor-Leste, maibé komunidade balun preokupa, tanba governu la fasilita karru funeráriu, nune'e komunidade bele ke'e rate ne'ebé hakoi besik sira-nia uma, hodi translada ba ida-idak nia munisípiu. Portavós komunidade Rakambea, aldeia Hamahun 02, no aldeia Anin Fuik, suku Kampung Alor, Edmundo Ximenes de Sá hateten, komunidade rasik mak bá Ministériu Solidariedade Sosiál hodi buka karru funeráriu. Ida tan kona-ba funerável nian. Dadus sira foti hotu ona husi parte kompetente ne'ebé foti ona dadus kona-ba rate ka mate sira tau. Agora, sira nunka hetan buat, sira foti hotu ona dadus, sira-nia dadus sira foti hotu ona, maibé governu promete katak foti sira-nia buat ruma ba mak sira hodi mobiliza rate sira-ne'e ba, ou ka ke'e mate ruin sira-ne'e lori ba iha sira-nia fatin ne'ebé maka munisípiu ka ou rate ne'ebé mak sira atu horik ba. Maibé to'o agora, na'in ba iha matebian sira-ne'e, rate sira-ne'e, maka esforsu an, hodi bolu ema mai ke'e, hodi selu ba ema kareta sira-ne'e, ohin mós ami esforsu an duni maibé iha ambulánsia ida maka mai tula tiha ona, ida nian maibé iha neen ka hitu ne'e seidauk book. Ne'ebé husu ba parte kompetente aselera lalais finanseiru para hodi ajuda ba iha matebian sira ne'ebé maka hakoi daudaun ne'e atu mobiliza ba fatin. Husu ministériu ne'ebé maka relevante haree ba ida-ne'e tau atensaun másimu. Antes, tanba loron hela de'it ona loron rua. Sira mai halo emerjensiamente. Maibé, xefe suku Kampung Alor hateten, informasaun kona-ba apoiu karru funeráriu ba família matebian sira atu translada mate ruin sira ba iha ida-idak nia munisípiu, antes ne'e autoridade lokál fó ona informasaun, maibé komunidade sira mak la bá rejistu iha sede suku. Ha'u hakarak hatete de'it, antes ne'e avizu tiha ba sira ona. Ita-nia MSS apoiu. Ami suku iha ne'e prontu atu apoiu sira, fasilita sira dokumentus. Antes ne'e ha'u halo ona. Fó hatene ba sira, sira ne'ebé mak ezemplu hanesan mate sira, rate sira iha ne'ebá ne'e. Atu lori ba munisípiu ka, atu lori ba tau iha ita-nia semitériu Dili laran ne'e. Sira mai halo pedidu iha ne'e. Mai husu ami halo pedidu iha ne'e. Para atu ne'e MSS atu apoiu kaixaun ho ambulánsia para atu tula mate ne'e ba iha semitériu ka atu ba iha munisípiu. Ne'e família lubuk boot ne'e mai iha ne'e ha'u halo tiha dokumentus hotu ona, ha'u halo tiha pedidu ba MSS apoiu hotu ona. Ne'e lubuk ida tiha ona. Só ke balu falta informasaun, ladún rona, bisa avizu tiha ona, hatete tiha ona. Ne'ebé sira ne'ebé maka kbiit la to'o, atu aluga ambulánsia ka, sosa kaixaun, et cetera. Ami iha ne'e fasilita hela sira. Mai halo pedidu ne'e para ita lori ba MSS, atu apoiu kaixaun, no mós ambulánsia mate ne'e, para atu tula mate sira atu lori ba munisípiu ka atu lori ba ne'e. Ne'ebé iha ne'e sempre apoiu hela sira. Só ke mungkin sira falta informasaun, la fó informasaun ba malu, iha ne'e mós sempre sira avizu hela. Fó hatene ba sira, i ha'u mós diretamente ba sira, hato'o ba sira. Agora sira ne'ebé mak ezemplu, sira ne'ebé mak agora sobra daudaun, sasán atu lori ba munisípiu. Tanba ita haree agora daudaun, osan sira tanba sira konta mangkeria. Preokupasaun boot mak ne'e tanba osan laiha atu aluga kareta tula ba iha ne'ebá. Munisípiu mós apoiu. Agora ita-boot sira ohin bá haree, iha ne'ebá prepara kareta lubuk ida para atu apoiu sira. Antes ne'e mós, balun mai hela iha ne'e, ami halo pedidu ba munisípiu para atu husu transporte. Para apoiu sira tula sasán sira ba munisípiu. Só ke sira mak la mai. Ita hatete só sira mak la mai, ita vizita ne'e sira mak la mai. Oke, lakohi mai ne'e mungkin sira-nia kbiit to'o hela para atu apoiu, bele aluga kareta bele lori ba. Mas sira ne'ebé maluk lubuk ida mai ona. Ha'u halo ona karta para bá ne'e husu munisípiu apoiu hela, governu apoiu hela kareta para tula sasán ba munisípiu. Antes ne'e mate-isin hamutuk ualu mak komunidade sira hakoi de'it iha sira-nia uma oin. Daudaun ne'e balu ke'e ona, balun seidauk. João Bosco Dias, Romualdo Neves, GMN.